الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ترجمة الشيخ محمد العسلي قدس سره. МухӀаммад ГӀасубиясул, къуддиса сирругьу, таржама. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Аллагьасул цӀаралъун байбихьула, дуниялалда лъикӀасдаги квешасдаги жив гурхӀулев, ахираталда хасго муъминзабазда жив гурхӀулев. Щибаб рецц Аллагьасе буго, гӀалам жинца хьихьулев. والعاقبة للمتقين, лъикӀаб ахирги буго Аллагьасда хӀинкъаразе. ولا عدوان إلا على الظالمين, гӀадлу гьабиги, гӀакъуба кьеги букӀин гьечӀо жидедаго зулму гьабурал чагӀазе гурого. والصلاة والسلام على رسوله محمد, салаватги саламги лъеги гьесул расул, гьесул чапар МухӀаммадида, صلى الله عليه وسلم, وعلى آله, гьесул агьлуялдаги лъеги, وأصحابه أجمعين, гьесул асхӀабзабазда лъеги, киназдаго лъеги. أما بعد, хадуб абунани, فهذه نبذة يسيرة عن سيرة رجل من رجال تاريخ طريق التصوف في ديار داغستان. Гьаб нилъеца бицинехъин бугеб жо буго, цо гьитӀинабго къадар, Дагъистаналъул улкаялда тасаввуфалъул цо чиясул тарихалъул хӀакъалъулъ бицизе бугеб. ألا وهو الشيخ الكامل, гьев чиги вуго камилав шайх, والقطب الحقيقي, хӀакъикъияв къутӀбуги, المرشد في الطريقة النقشبندية والشاذلية, накъшбандияб, шазилиябги тӀарикъаталда муршидлъун живги вугев, вукӀарав МухӀаммад ибнул ГӀалим Нур МухӀаммад ал-ГӀасали, قدس سره. МухӀаммад, Нур МухӀаммадил вас ГӀасаса, قدس سره. مولده, гьев гьавураб заман. ولد قدس سره في قرية عسب, гьавураб заманги гьавураб бакӀги. Гьев гьавуна ГӀасаб росулъ, Шамил районалъул, Дагъистаналъул мугӀрузда, 1304-аб гьижрияб соналъ. 1304-аб гьижрияб соналъ. Гьесул гьитӀинаб заман. وكان من صباه محبا للعلم. ГьитӀинго гьесие кутакалда гӀилму бокьулаан. رحيما للصغار. Жиндасаго гӀисиназда гурхӀулаан. موقرا للكبار. ЧӀахӀиязул адаб-хатир гьабулаан. وكان حسن الخلق. Гьев вукӀана кутакалда тӀабигӀат берцинавлъун. عنده فهم وذكاء, кутакалда цӀодорлъи, бичӀчӀи жиндихъ бугев. ذا علم كامل, камилаб гӀилмуялъул бетӀергьанав. كان أناس من قريته متحيرين مما يرونه من سلوكه الحسن. Гьесул росулъ ругел гӀадамал хӀайранлъун хутӀулаанила гьесул берцинаб сулук кквала чӀваде бихьидал. تعلمه وتلقيه. Кинан гьес гӀилму босараб ва лъихъа босараб. بدأ بدراسة العلم في صباه عند أبيه. ГьитӀинаб заманалъ гӀилму тӀалаб гьабуна инсухъа, ай инсуца малъана гьесда гӀилму. ثم تابع الدراسة عند العلماء من القرى المجاورة. Хадуб жинца продолжить гьабуна жиндирго цӀали аскӀор ругел росабаза ругел гӀалимзабазда аскӀоб. وكان متعلما في قرية هؤور وهولوط وبقلخ وغيرها. Гьев вукӀана мутагӀиллъун ГьоӀорги, Гьолокьги, Бакълъухъги ва гьел гурел цогидал росабалъги. وكان يهتم بالعلم كثيرا. Гьес кутакалда кӀвар гьабулаан гӀилмуялдалъун, гӀилму цӀалиялдалъун. ويحث عليه الناس, гӀадамалги гьеб гӀилму цӀалиялда, гӀилму тӀалаб гьабиялда гьесизеги гьарулаан. تسليكه الروحي. РухӀияб рахъ лъихъаха гьес босараб? РухӀияб, ай тӀарикъаталъул, тасаввуфалъул рахъ. دخل دبيرة محمد أولا تحت تربية الشيخ عبد الرحمن العسوي قدس سره في صغر سنه. ТӀоцеве гьитӀин вукӀадго, МухӀаммад афанди, МухӀаммад ЯгӀсубиха, Дибирасул МухӀаммад лъугьана тарбиялда гъоркье, ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавиясул тарбиялда гъоркье лъугьана. ГьитӀинго вукӀадго. ثم بعد انتقاله إلى الرفيق الأعلى سلك على يد الشيخ حسن حلمي القحير قدس سره. Хадув ГӀабдурахӀман ХӀажи ал-ГӀасали, къуддиса сирругьу, Аллагьас жиндихъего вачиндал, гьев лъугьана ХӀасан ХӀилми ал-КъахӀиясул, къуддиса сирругьуясул, тарбиялда гъоркье. وقبل السفر إلى الحج نذر الحاج عبد الرحمن العسوي كتبه للشاب الصغير Дибирасул МухӀаммад لعلمه بأن له شأنا كبيرا في المستقبل. ХӀежалде инал цеве ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс, къуддиса сирругьуяс, жиндирго киналниги тӀухьдул назру гьарула Дибирасул МухӀаммаде. Гьесул букӀине бугеб мустакъбал, бачӀунеб заманалъ щивлъун вукӀине вугев лъазегилан. وفي سنة 1905 ميلادية توفي مروج الطريقة في الجبال الأوارية الحاج عبد الرحمن حاجي العسلي عند رجوعه من الحج. 1905-абилеб соналъ жинца магӀарулазул мугӀруздаха жинца тӀарикъат тӀобитӀизе гьабулев шайих ГӀабдурахӀман ХӀажи ал-ГӀасали хвана хӀежалдаса тӀадвуссунаго. ودفن في جدة قرب أمنا حواء رزقنا الله من بركاته. Гьевги вукъана Жиддаялда, нилъер эбел, киназулго эбел ХӀавада аскӀов. Аллагьас нилъее ризкъилъун кьеги гьесул баракат. Амин. وكان محمد أفندي من أسبق مريدي الشيخ حسن أفندي قدس سره. МухӀаммад Афанди вукӀана ХӀасан ХӀилми Афандиясул, къуддиса сирругьуясул, муридзабазул бищунго цеве ккарав муридлъун. Бищунго киназасаго цеве ккаравлъунха. ولذا لقبه قدس سره بيعسوب أهل الإرادة. Гьелъцинги ХӀасан ХӀилми Афандияс, къуддиса сирругьуяс, гьесда тӀокӀ цӀар лъуна يعسوب أهل الإرادة ин абунха. بمعنى أنه هو الذي يتعهد سائر مريديه. Гьелъул магӀна щиб кколеб букӀара? Гъосул кинаниги ХӀасан ХӀилми Афандиясул, къуддиса сирругьуясул, ХӀасан устарасул хутӀарал муридзаби гьас къачӀалел рукӀиналъ. بمثابة رئيس النحل لسائر النحل. Гъоб наялда гьоркьоб букӀуна бищунго гъозул бетӀерха маткайинги абун, гьединан гьеб букӀина, гьедина, гьелда релълъарав вукӀиналъ, ЯгӀсубин абун абулев вукӀана ХӀасан ХӀилми Афандияс гьесде. ЯгӀсубин абун. Гьелъ рекӀана цин гъосда МухӀаммад ЯгӀсубин абун. وكان عمره عندما أجيز له 40 سنة. Гьесие гьев устарлъун тедал, гьесие ижаза кьедал гьесул букӀана 40 сон. وبذلك أصبح من أصغر من أجيز لهم. Гьелдалъун гьев лъугьана жодое ижаза кьуразул бищунго гӀолохъаналъун. ТӀокӀаб 40 сонде щвезегӀан кьезе бегьуларелъулха ижаза. Бищунго гӀолохъаналъун гьев лъугьана. وقد أمضى عمره في الإرشاد 15 أو 17 سنة. Гьесги тӀамуна гӀадамал иршад гьарулаго, гӀадамал тӀарикъаталда тӀоритӀулагоха. Гьес бана 15 яги 17 сон. من كراماته, гьесул караматал. صحب واحد من مريدي الشيخ Дибирасул МухӀаммад اسمه علي محمد معه. Цо нухалъ Дибирасул МухӀаммад цадахъ вачанила ГӀалил МухӀаммад абулев чи. وعندما كان محمد يمشي خلف أستاذه تفكر في أنه ربما يعجبه صحبة من يرتدي الملابس الجميلة. Цинги гьев гьесда нахъа вилълъун унаго, гьев ГӀалил МухӀаммадил ракӀалда ккун буго гьадинан. Гьав устарасе дун гӀадинан цо басрияб ретӀел ретӀарав чи цадахъ вилълъине бокьилеб батиларила, цо берцин ретӀел ретӀарав чи бокьилеб батилила асе цадахъ вилълъине. فأما أنا فملابسي عتيقة. Дунил абунан дир басрияб ретӀел бугила. فاطلع الأستاذ على خاطره وقال في الحال ملتفتا إليه. Гьеб хӀалалъ устарас гъосул рекӀеда бугеб жоги лъан, гьесдехунги вуссун абунила МухӀаммад ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьуяс: يعجبني القبر المعمور من داخله لا من خارجه. Дие бокьулин жаниса къачӀараб хоб, къватӀисахун къачӀараб хоб бокьулареб жиндие. Жанисахун къачӀан букӀин бугила главный жоха. КъватӀисахун кин вугонаниги ургъел букӀунарин абураб магӀнаха. Гьанже гьев хун вугоха 1361-абилеб соналъ гьижрияб. Гьелдалъун гьесул кколеб буго 58 сон. Гуро, кӀантлъи квасанищ кколев вугев. Гьедин гӀумруха. 61-абилеб. Гьавунаха 1304-абилеб соналъ. Хвана 1361-абилеб соналъ. وقد حبست الحكومة البلشويكية مع شيخ حسن حلمي قدس سرهما في سنة 1937. Большевиказул хӀукуматалъ гьев ккуна, гьесул устар ХӀасан ХӀилми афандигун къуддиса сирругьума, 1937-абилеб соналъ. وتوفي في سنة 1942 في سجن مدينة ديربنت مظلوما. Гьевги хвана 1942-абилеб соналъ, миладиябха, Дербенталда, туснахъалда зулмуялдалъун. Зулмуялдалъун жаниб тӀамун вукӀараб туснахъалдаха. وبعد 17 سنة من موته في سنة 1959 نقلوه من ديربنت إلى قرية غزانيش الأعلى. Гьелеха 1958-абилеб соналъ гьев Дербенталдасаги вахъун, хабалъаги вахъун, гьев накъла гьавун вуго ТӀаса Гъазанишеве. Нилъеда лъалаха, гьесул зиярат буго гьениб. ودفن في مقبرة قريتهم عند قبر قطب الأنام الشيخ سيف الله قاضي قدس سره. Гьевги вукъана гьеб росулъ къутӀбуясда аскӀов, гӀаламалъул къутӀбуясда аскӀов, Сайфулла Къадиясда аскӀовха. وقد ترك مصنفات جميلة. Берцинал тӀухьдулги нахъе тана гьес. Гьезда гьоркьор руго хадусел. الأجوبة البهية في إثبات شفاعة خير البرية абулеб тӀехь. ШафагӀат, аварагас шафагӀат букӀин чӀезабиялъухъ хъвараб тӀехь цо. КӀиабилеб, الأجوبة العسلية في رد شبه الوهابية. ГӀасаса чияс хъварал жавабал вагьабиязул шубгьаби нахъчӀваялъе ругел. Гьеб тӀехьги буго гьесул. الفرائد الوهبية في رد شبهات الوهابية абги буго. Цогигиха гьединго вагьабиязда данде хъвараб тӀехь. الأجوبة الوهبية للمسائل الوهمية-ги буго. Цо щаклъи кколел суалазе данде гьарурал жавабазул тӀехьги буго. كنوز الأمان من فتن الزمان, аб нилъеда кодоб бугеб тӀехь. Божилъиялъул хазина гьаб заманалъул питнабаздасан. Анлъабилеб тӀехь القصيدة في أشراط الساعة. Гьалда нахъаго буго гьебги къасида, къиямасеб къо чӀеялъул гӀаламатазул хӀакъалъулъ бицараб. رحمه الله رحمة واسعة, Аллагь гурхӀаги гьесда гӀатӀидаб рахӀматалдалъун, وأسكنه فسيح جناته, гӀатӀидаб жиндирго алжанада Аллагьас гьевги лъугьинавеги, والحمد لله رب العالمين. Аллагьасе реццги буго. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.